Bismillahirrahmanirrahim. Ya ulul rahmatil ghafuri, lama Sulaimanu barajat suri, alhamdulillahi mukhaliyan ala Muhammadin wa alihi wa madana wa barakatuh kulil muridi bikuli batati wal mutudi sampai itu kadir lafari anjabina ini lamari al-demi ayam fa'atulah berdoa mengula wasawaban bikuli tasun walisan diri atau akan pamulabirin wal-amal bizar wal-arufi bilhabis birun kabis wal-arisri amsifahun sumpahayun halahu mumanadai sumpahayun halahu wasani kahum bisirbatin ayam biyadiduna indahu maksabatan ajina hadisani bismillahirrahman bilikun alim biar mukhulifah billahi tabana bihilmatin falam tutika dunya sunnah sirwa minara wasani bitokum biwajibunna bilami wa sunnah hadirona wasani sunnaru istabani imami gunani ba'alim ba'ani warami ulimau istabani ilahu biwajibun kabiri bintosani dari hasil Al-Quran bidilni adabaiti kodomanuhan sidasanakan janda syasukan sama mengkaitkan berjidu wabasari mawasunani masunani masunani wasani mulahan wabusani basa bertimu ikasun tadi lomalila alami belahi yadilajirika astagfirullah satu sifadotan limpahu ikomun wa islahu kawan malawan limpahu innamani wasami syafiyani al-murari wasami tohum biisilaka wasami tohan sohi wa yamada wasami sunnidarum yalabina minnahu biwasan biha syafiyah wasala wajib wa katabi bikun bilawadi bihadi mahidi silami amalani qabalani ulahuna ilharu al-makalimi qabalani ma'asyati ulilmami min ahli ajaka wa qa'imahu zati ma'ifu urafiyanari wa asyarina yurla ramzanamari disuna sinohan dahus bidani amu zati walaini mulyani fa'ilmaham walamaulasan biha kumriyah walamaulasan biha syamsiyah wa aliwana lama bi'il mulakom bikami yunaham wa kurna wa takon ibisi bagi wal mawari kitafan takani bamisani bi'imamam waliyahuna mawajana barokan wabisi takita lama yutakoban usai kaini au yakuna tamakom bimawami yunasibani uniko bilkuna jadi saini sumaita awalu libasohi yosarina awurika kanwani bilkuli kabur kulun adirun wablaman mubimusuh wal-madu asrihun wa fa'ilun lahu wasami awalan sohiyya wahu malaka wa hukun lahu ala saban wa lahi yudhil
وتكلم